Is me sé Gráinne Bleasdale, is as Connemara rugúgs tógiú manseo ach tá me choní I mala cléofiláid agus tá me díreach tosaí teo a Rosnarún agus dom se Port Michel. Bhí me nervhí seo ar a géad lá. Bhí me bortha gomach na línta mícheart dám agus nach me na seasanát ceart na gníal an botún agus gomach an continuity mícheart bhí bheag mar sin ach tagan tú seachad agus cleachta agus bín te táhéis bí sin bug. Bhí sé decad na línta óla mar dús, tá tú gear bheith crín, dí mhailgeróg ní tú gear an botún na dhéana ach le muoín agus taithí aidín tú níos far agus soigs tú go le rai. Is duine lách I Michel tá crímóracha ach sílam go si beg an ín sinanta ag an nám céanna agus beg an í naíomh ar bhealach ach feice si b'mach an teachad a gastan.